Dihamu amanami dot inanami ala neng masuk nama prosesi amang paraises dot amang pardita asa jongjong mahita di inganat tabe. Priani Tuhatta mata pareses perita pahala situr serapu keluarga sudi pangulan bok tiki nadong di akabibir Sobanduk Timur songoni nang parhalado pasahato selamat Natal marita saluna Selamat Natal. tabong otima parsauran nabadia di borngin on marhite lasni roha dot ulupolo kudul mahita. Asa jolo taparohahon ma amanginang acarata di bagasan tikion anong disi liturgi namar liturgi dang pola maju tujolo di acara nomor tolu di jaha manong molo adong disi A di jaha saluhut ama I saluhut ina NR naposo remaja sudema kanaposo dok remaja majaha dungi D dakdanak dungi Kor Amasion di acarata nomor 10. Tabongotima parsorata di bagasan partikion jumulma taparadi rohata martangi yang mahita di rohata bi. Amin. Sadarion tapatupado parningotan hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Marpungudo sude akan naporsia maka melatehon balgani asini rohan di debata nama nongos anakna nasasadai. Gabe halua ni sandok manusia. Maha sisinghop baga-baga ni debata. Ainunga hubege jalah hutanda hami sandiri. Ibana do tutus si palua portibion. Atong tapahibul marohata majakon ibana tubuh di rohata nang di parsauran di huriata bornginon taparade marohata marsoba tu ibana. Tapukado partang yang ataon marhite-hite guarni debata ama ibana do namano palangi dohotano daging dohot todita ibana do silihon tua dohot pasu-pasu dihita saluna tasoba ibana rajata Oh
Dohot guarni Tuhan Yesus Kristus, ibana do debata na tuat sian banua gijang, mardaging jolma gabi si palua jala si tubus hita. Parningotan di hati tupuna do na italason di tikyon, tasob bama ibana rajata. Dohot guarni ton di perbadia, ibana do nama johita sian ragam para singasingan ni adat, budaya, tradisi, suku nang parbangsoon tu bagasan hasadaon parsauran ni halak na porsea. Tasob bama ibana rajata. Nunga patar hangoluani, jala nunga huida hami, jala nunga huhati dakon hami, dohot hubaritaon hami tu hamu hangoluan na saleleng nileleng na dilabung ni amay hian, jala nong patar di hami, haleluya martangiang mahita. Ale debata ama na dibawa gijang, puji-pujian hasangapon, dohot hamulateon parsobaon hami tuho, marningot si lehon-lehon mi na balgay tu hami, jolma na dipardangulanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumisian banua gijang ala ni hami. Gabe nadangol ibana jalan na pugos, pola tubuh ibana di bara ni Betlehem. Asa mamora hami, say rajai jala togu-togu hami, marhite-hite tondim, asa lamuhida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amin. Udul mahita. Liturgi sada, asini rohani debata marhite-hite panopauna di portibion. Halongangan do saluhut pambahena ni debata, tung nasotardodo julmaido huaso dohot hapis taranna, tarida doi sian saluhut na tinopana, sian naso adong hian gabe adong, masai uli jala dinggan situtu, soada na hurang, tung sikop do sasudi.
Danak, ranganong. Dakdanak, molo hutai lihon langit mi, aka jadi-jadian ni jari-jarim, bulan dohot bitang, aka napinaulim. Didok di Yohanes sada ayat sada dohot 10:4a dimulane nung adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga nih tahun ima Tuhan Yesus Kristus nata pestahon di bornginon amin maret de mahita. Liturgi paduahon dengan basa ni debata manesa dosa ni jolma namangido hasesaan ni dosana dimulanai uli dohot dengan situtudo portibion dohot sude pangisina alai nuaeng nunga dihukupi timus dang adong be gudang suarani pidong namarhabong alani jolma na jojot manegai akasuasuanan lahu pasauton lo menerohana hadamionipe nunga maul be didapot jolmai nuaeng alani porang dohot huaso arta godang ni hasusaan alani lalo aik na sumar partangison alani hapogoson hageduhon dohot pangarupaon nang panggosa-gosaon didongan nang nasa ulaon dosa tahe
sudinai alani jolma dang be makaholongi debata doho donganna manusia. Ingot mahata ni debata na tersurat di tolu Musa 25 ayat 35. Tung sura lamar pogos donganmu, lam suruh tahe parbohalon di labungmu. Ikon tolonganmu do ibana, nang halak dagang, nang halak pai solat ibana, asa mangulu ibana di labungmu. Dang jadi papiolonmu uhum, dang jadi ho marnida nida bohi, jala dang jadi jaloonmu silua, ai sisip do papitung mata ni halak napistar, jala pabalik-balik perhataan ni halak natigor. Ali debata say pargugoy mahami, mangulahon na hombar tuhatami. Jadi didok Yesus ma, si haholonganmu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, dohot sian nasa roham, jala si haholongan mudo dengan mi doson dirim. Sai pahotma asini roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagogon diton di porbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Sisa nguncur do dalani debata, pitado hatani Jahoba, ibana do lobu-lobu ni sude akan marhaposan tu ibana. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamaguan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani naung ulak mangulu do. Jala disiamu ni debata do ibana mangundihon hita. Asangapun ma di debata na digijang. Epistel hata nirbata di parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus ima tersurat di buku Ulaun Apostel 10 ayat 21 sahatu ayat 25. Songonon ma tersurat di si marsikat sorin mahita manjahasa. Dungi di pangidunasida ma raja jadi di lehon debata ma tunasida si Saulus anak ni Sikis
marga Benjamin, leleng ni 40 tahun. Sian pinoparni ima di paro di bata di halak Israel Jesus, ima si palua pinarbaga-baga naing. Mariak ujung nilakana di doksi Johannesi, dada ahu naniarop ni rohamuna, dipudik kudo ibana naro, nahurang tamadu ahu mananggali sipatuna. Ido sahatna martua doaka no tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Maret de mahita. Liturgi patuluhon, barita haroroni si palua. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon. Bisardo sada panondang di aka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Pamilangon parjolomai, uju digomgomi si Kirenius tano Siria. Jadi borhat masa sude, asa disurati, ganup tubonani pinasana.
Alai didok suru-suru anima tunasida, unang mabiar hamu. Ay barita halalas ni roha godang do hubuan tu hamuna. Parsaulian ni sandok bangsoy. Ay nang tubo do di hamu sabornginon, di hutan ni si Daud si paluay, ima Kristus Tuhani. Tapatu pado pagalak kon lilin songon simbol ni panondang. Tapagalak ma lilin Natal manggombarhon hatutua ni panondangi, ima Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Panondangi do namandondangi parsaurata di hurion, di bagasan holong ni roha. Roma tujolo pagalak lilin, parjamita amang preses, pendeta Pesitorus, mewakili Parhalado amang sintua M Pasaribu, mewakili Dewan ima Dewan Koinonia amang sintua TM Napitupulu, mewakili Ama ima amang Insinyur J Simajuntak, mewakili Ina inang Nyonya Insinyur Sihotang Boru Rumapea, mewakili remaja Naposo Theophilus Siregar, mewakili Sekolah Minggu Nadia Boru Panjaitan, Roma Tujolo.
saluhut ruas songon katini lilita tapagalak ma center na adong di Hempota Ganup. Mari de mahita. Kor Amasion.
Sunggul-sunggul dihita, naparjolo pelean namarboho, di Parminggota di Boringinon dung sidung jamita, papungu pelean dohita tu sekolah pendita, padita HKBP pematang siantar, tapasahat mai di bagasan Lasniroha. Napaduahon pesta Natal naparjolo, di hari Minggu 25 Desember 2022 marsogot, ima parmingguan pesta parningotan hatutubun Tuhan Yesus Kristus, manang Natal naparjolo, di patupama parmingguan songon jadwal, naung adong di acara tabe, boy mataida, parjolo masuk pukul 6 pagi, napaduahon masuk pukul 8:30 pagi, napatuluhon masuk pukul 11, napapaton masuk pukul 10:07, molo kelompok boy mataida dohot parkirna, di sude parminggoni, di patu pada ulau nabadia, marilah kita memperhatikan pembagian jadwal dan weeknya. Sonima sunggul-sunggul dihita di bagasan tikyon. Tapuji matuhata, marede mahita, uhud papungu pelean. Suruhan pareng demas cayo
Amin di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti akka ate-ate do pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal. Mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema di hamu akka damang dainang na poso bulung sekolah minggu nadong di gerejaon nang namadoho tipe secara live streaming tarlumobi nang akka ruas nihuria na adong di gedung serbaguna. Perjolo atas nama keluarga upasahat tamema salina itu hamu akka manginang. Selamat Natal nami tuhita saluhuna dohot atas nama ni sudi akka pangulan ago tikin adong di distrikon ala tengok kami di Son Marhubas di Huriata HKBP Bandung Timuron. Salinai hudoko kami selamat hari Natal. Hatani tuhata dihita di parpunguan bodari parningotan di hari hatutubu ni tuhata natar surat di buku ni panurirang Mika pitu 5 ayat sada sahat rodi ayat 4 songonoma ta surat disi takasma ta pehutihut alayang goho ale Betlehem eprata mamet bethudo honian anggotung pola jujuron tua kahuta nama ribu-ribu di Juda. Hape siak kodo haroroan niaka gabe panggonggomi di Israel jala akka haroroanna sian nahinan sian akka ari narobi saleling lelengna di baheni pasahaton nama nasida sahat rodi tiki pangitubuan ni nama nubuhon jala mulak pasi-pasi niaka anggina tuaka anak ni Israel alay jongjong anggo ibana jala marmahan na mga sahon kuko ni Jehovah marhite-hite hamuliaon ni kuar ni Jehovah de batana jadi maringam manasida ay tibulma ibana desi rodi akka ujung ni tanoon jala ibana gabe hadameon molo naing ro tu asur tu tanota molo naing lutahotta bagasta akka nabuloni jadi patidangot tama mangalo ibana pitu parmahan dohot walu iduk ni colma ido sahana jamokka damang dainang napasubulung saluhna plas doroha boy pacupang do tamokka manginang Huriata Bandung Timuron tongon dung tapading ganon gereja taon oma Natal tanah perjulu kuida hamin akanengani masa Yulia te labok pernidaan mamereng songon ulini huriat tauma ulini parsaoram munak kamanginang jala hina ulini gereja taon torop taon songonon luar biasa tepuk tangan majo tu hita saluna. Satu hal yang pasti Tuhan tidak pernah membiarkan. Satu hal yang pasti Tuhan selalu merencanakan sesuatu yang indah dan baik. Dan sebuah kepastian Tuhan tidak pernah merubah rencananya mulai dari penciptaan sampai akhir parousia kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Hanya yang berubah adalah manusia menyikapi rencana Tuhan dalam hidupnya. Manusia yang selalu dinamis dalam mengerti akan situasi keadaan kehidupannya. Alania kamanginang kalau kita mau katakan apakah Tuhan atau Allah yang Alfa dan Omega itu adalah selalu konsisten dengan rencana kepada ciptaannya, konsisten. Dia tidak pernah berubah dan tidak pernah bergeser. Satu hal, dia rencanakan keselamatan. Haluaodo sakatna dakkamakuan. Alani keselamatan itu Allah selalu lakukan dalam sebuah kata yang sederhana sekali. Tidak panjang dan tidak perlu adu argumentasi dan tidak perlu ada di sana penafsiran. Satu kata itu adalah kasih. Tidak ada yang lain kamanginang. Alayak kamanginang ketika kita berbicara tentang kasih,
Apakah dampaknya bagi manusia? Ketika kita berbicara tentang kasih, songot dia do pakorhonna dicolmai. Tidak ada tidak lain. Satu kata lagi, hubungannya dengan kasih adalah pengorbanan. Pengorbanan, tidak ada yang lain. Idobana didokon, debataga becolma, turun senhabang sana, nasangap gabenalea. Tanpa kata pengorbanan, kasih acap kali hanya sebuah perkataan saja, hanya sebuah simbol saja, hanya sebuah ungkapan saja. Jala ido na masa hati hayak kamanginang, di masa ni panurirang mika. Dia lihat bahwa manusia, khususnya umat yang dia kasihi itu, tidak seturut lagi dengan rencana Tuhan, rencana dia. Ku baik ku sakap ku songono, alai gabi berbeda doho. Husakapi do naringgak kamu, alai asing dohamu. Hukum alam akka amanginang, hukum alam yang terjadi. Siapa yang lemah dia yang tertindas, siapa yang kuat dia yang berkuasa. Itu hukum alam. Alai hukum Tuhan tidak mengenal seperti itu. Bukan karena dia punya kuasa lalu dia akan dimenangkan, dan ketika dia lemah dia akan dikalahkan. Tahu. Itu bana didokon debata marhitemika ala yang goho alibit lehem e prata tung mamemetu dohonian. Tidak layak kamu diperhitungkan. Ala memang geleng doho dangadong sibang gahono sekko. Anggo hagelengommu, keberadaanmu alai siakodo harorwani saluhut. Yang menjadi persoalan hidup manusia, dia ingin besar tetapi tidak mau merendahkan dirinya dengan baik. Dia ingin hebat dan terkenal tetapi tidak mau berbuat apa-apa. Dia ingin dikenal orang tetapi tidak mau melakukan yang terbaik buat orang lain. Dan biasanya akan nageleng akan manginang halak nagali, dia akan selalu mengikuti keadaan karena dia mengerti dan paham benar dia tidak bisa berbuat apa-apa. Akka halak nagali akan manginang, dia hanya tutup mata dan tutup telinga dan tidak bisa berbuat apa-apa. Dan dia hanya menerima saja. Siapakah yang mau peduli dengan orang-orang kecil seperti ini? Siapakah yang mau peduli dengan orang-orang yang tidak ada diharapkan? Dangadongi. Tetapi Tuhan mau peduli dengan itu semua. Tetapi Tuhan mengerti apa yang ada di dalam kehidupan manusia. Idobana kamanginang, Natal yang pertama itu sapaan malaikat bukan kepada orang-orang kota yang sedang tertidur atau orang-orang yang diketuk atau yang disapa oleh Maria dan Yusuf supaya mereka bisa tempat tinggal, tidak. Alai bere kamu ma'aka manginang, bukankah senada tempat Yesus lahir dengan orang yang datang menjenguk dia dan menyembah dia yang pertama? Kandang domba sebagai tanda palungan. Gembala-gembala yang datang pertama sebagai penyembah pertama kepada Yesus yang lahir. Kandang domba dan para gembala adalah dua kata yang mungkin adalah hina. Alai justru akan mengenang dari sanalah tempat kelahiran. Dari sanalah awal berita itu. Dan dari sanalah sebenarnya awal dari sebuah kata keselamatan. Kuriana hina holongan itu hatta dalam kehidupan kita. Dijodoh kita ambil peran dalam mewartakan keselamatan Tuhan yang sudah ada. Dalam kesempatan kali ini dijodoh kita gabe memberitahu apa yang terjadi
kepada dunia ini. Tentu bukan kelahiran Yesus lagi yang kita wartakan, yang kita beritakan. Alai apa yang terjadi dengan dunia ini ketika Yesus itu datang. Ketika Yesus itu melawat dunia ini. Dan ketika dia ada bersama-sama dengan orang yang memang memerlukan kata haluaon. Ido si berita honot tak kamanginang. Berek kamu kamanginang. Penyaksi-penyaksi pertama itu, para gembala-gembala itu diminta untuk memberitakan berita Humma. Lalu orang Majus yang datang itu untuk menyatakan kebenaran tentang ilmu mereka melalui bintang timur diminta supaya memberitakan peristiwa Natal akamanginang itu merajut kebersamaan, mempersatukan orang-orang yang berbeda, mempersatukan tempat-tempat yang berbeda, mempersatukan perbedaan-perbedaan golongan-golongan manusia. Natal yang pertama itu mau mengatakan bahwa dialah sebagai objek fokus dari semua berita keselamatan. Orang-orang yang hebat, cendekiawan, semua ingin tahu tentang Yesus. Herodes mendengar itu lalu dia terkejut. Orang Majus, orang cendekiawan yang datang untuk menyembah Yesus memberikan persembahannya. Gembala-gembala yang datang menyembah Yesus sujud dan bersyukur karena mereka punya peran khusus. Neng dokonot tak kamanginang tentang keselamatan Yesus. Apakah peran kita yang bisa kita lakukan dalam hidup kita tentang keselamatan dunia ini? Apakah peran saya untuk mengatakan bahwa dia sudah ada dan ada bersama dengan kami? Apakah peran kita di dunia yang penuh dengan keadaan berbeda-beda ini, dengan kemajuan yang begitu luar biasa, sembari kita masih menantikan COVID yang masih ada? Apakah peran kita dalam dunia yang membutuhkan pemulihan ini? Apakah peran kita dengan keadaan gereja kita yang sudah bersatu, lalu kita mau berkata, inilah kami, bahwa kami sudah dipersatukan oleh Tuhan, bahwa kalaupun ada perbedaan itu semua masa lalu kami, dan sekarang adalah kesempatan kami untuk berbuat lebih dari yang sebelumnya. Dan memang Tuhan menginginkan sebuah kata perbuatan nyata. Dan holan dihata, jaladak holan sebatas tulisan dan sebatas argumen dan sebatas program, tetapi aksi, tindakan, jala odo dipangidu di Bataka manginang, molo PGI mengambil tema Natal tahun ini, dohot KWI dari Matius 2 ayat 12, lalu pulanglah mereka dengan jalan lain. Pulanglah mereka dengan jalan lain. Neng dokonokku songono nakamanginang. Banyak hal yang kita mau renungkan dengan tema PGI ini. Banyak hal. Alai itu adalah sebuah fakta. Itu sebuah sapaan daripada melalui mimpi orang Majus. Itu bukan hanya sebatas perkataan saja yang hinggap kepada telinga orang-orang yang sedang tertidur. Bahasa kod dipangido marhite parnipio nasida, jangan kembali ke Herodes, tetapi cari jalan lain ketika kamu mau pulang. Kabere ngaka manginang. Tentu orang
ketika berlalu dari jalan itu, dia sudah paham benar apa jalan yang telah dia lalui. Dan dia ingin kembali dari situ karena itu akan membuat dia lebih nyaman. Alai berek kamu ma, Roma di bata, madokon unang lewati jalan ibe, buat madalan asing, jalan yang belum pernah kamu tempuh, jalan yang belum pernah kamu lalui, yang mungkin banyak persoalan, banyak tantangan, tetapi itu harus kamu lalui. Suku-suku tak kamangenang. Dan ini bukan kebetulan. PGI dan KWI tentu bukan kebetulan mengambil tema ini menjadi tema Natal 2022. Ambil jalan lain. Ngaikorikot tarwahita, merubah diri kita dalam mengenal hubungan kita dengan Tuhan dalam segala pola kehidupan kita. Nungarikot kita mengevaluasi diri. Bagaimana kita selama ini melihat bahwa yang kita rasakan aman dan nyaman, alai dangi HP nadumingkan. Ada masih kesempatan lain yang Tuhan izinkan kita harus lakukan dan kita harus lalui. Aduh, unang tadokon rupani songon edok diturpukon, moloho ali Betlehem peratagil lek doho, bering ma, kamu bisa melakukan yang terbaik. Siak kodo haroran sudi, bahkan si balui besek kodo. Unang ala nagel leko tidak berarti apa-apa menurutmu. Bukan kamu yang menentukan kamu hebat atau tidak, tetapi orang lain. Bukan kita yang mengatakan kita mampu atau tidak, tetapi Tuhan yang memampukan. Kirim. Anon horo sudi gabe marsopa. Dangadung na asing. Adapun perbedaan bereng ma ikut tuduk doi. Ikut tuduk doi. Ketika Tuhan berkata, semuanya jadi. Amin. Jala ido dokonoku Tuhamuna perbandung timuro. Ketika kita sudah melakukannya dengan baik seperti ini, lalu banding timur akan lebih hebat lagi. Amin. Ikuni doa kamanginang. Au hubereng nakanengani songoni gudang tapar minggu kebetulan kami saat nakanengan sekitar tongapi itu son. Gudang nai per minggu to naro parpungon budari onate. Luar biasa kerinduan kita untuk mengenali Yesus yang lahir itu. Luar biasa kerinduan kita menyembah Dia. Luar biasa kerinduan tak ambil bagian dalam lawatan Yesus. Udok nak dengan nakamanginan. Ambil peranmu. Tentukan peranmu. Jangan menunggu orang lain. Kita bisa melakukannya dan kita mampu melakukannya. Dan kita sedang dipakai oleh Tuhan melalui hidup kita. Kita akan Tuhan mampukan melakukan itu. Adong ma piga hal yang dukono nami kamanginang domu tu Natal tabor nginom. Na parjolo ternyata ketika Tuhan melihat kita baik, lalu kita akan Dia mampukan. Bukan karena kita hebat dan bukan karena kita besar, tetapi karena Tuhan melihat kita layak untuk menerima yang terbaik. Napa dua hon mari diturpoko nak kamanginang. Ternyata Dia merindukan sesuatu yang berbeda dari yang sebelumnya. Tuhan tidak pernah ingin membiarkan umatnya terlunta-lunta dalam ketidakpastian karena keadaan politik, keadaan keberagamaan, atau keadaan masyarakat. Tuhan tidak menginginkan itu berlarut-larut. Tuhan ingin bertindak dengan semuanya untuk kebaikan. Lalu yang ketiga, Tuhan menginginkan sesuatu dari umat Tuhan ini kembali kepada porsinya
masing-masing. Kembali kepada keadaannya yang semula, umat yang rindu beribadah kepada Tuhan, dan umat yang selalu peduli dengan sesamanya, dan umat yang selalu memberikan pertolongan. Dan itulah yang Tuhan rindukan buat kita, bahwa Tuhan merindukan kepada kita untuk selalu melakukannya penuh dengan kasih. Molo idwa kamanginang naroto hatta Pursia Mahita. Awal 2023 bukan sesuatu yang mengkhawatirkan buat kita. Prediksi yang mengatakan tahun 2023 adalah resesi yang akan membuat manusia begitu bergejolak, itu tidak akan mampu mengurangi semangat kita. Lalu keadaan COVID yang belum berakhir, itu tidak menyurutkan semangat kita untuk beribadah. Ketika Tuhan mau berkata kepada kita, kamu layak punya peran dalam kerajutan keselamatan yang sudah saya lakukan, kamu mampu melakukannya. Tuhan menginginkan kita punya peran sesuatu yang berbeda dari yang sebelumnya. Lakukan itu dengan baik. Molo di Yohanes sada ayat 10 nomor amanginang 10 ay nunga di tunga-tunga ta ibana. Nunga di tunga-tunga ta ibana natubui. Bukan berada di tempat yang jauh. Itu bana dilokon paduran di saya kamanginang. Tuhan itu tidak terlalu jauh untuk tidak mendengarkan kita. Tuhan itu tidak tuli untuk tidak mendengarkan kita. Dan Tuhan itu bukan kurang panjang tangannya untuk menolong kita. Alayaharu nama baik tarabat holong ni debata hita. Kita sendiri. Dang na kurang kajang tangan di Jehovah sumanguru bihamu. Dang na marhapal pingkolna sotu mangihok kamu. Alai kita yang selalu membatasi diri kepada Tuhan, sehingga dia kita hambat untuk datang kepada kita. Alaya dong hal naik kodokon natuhita. Ketika kita mau ditolong oleh Tuhan dan ketika kita didengarkan oleh Tuhan, kita pun harus mau berkata itu yang terbaik Tuhan. Nah perpudia kamanginang, setiap momen Natal punya makna masing-masing. Dan setiap momen Natal punya arti dalam hidup kita. Mula-mula kita announce dan gereja tahun nakamanginang. Ahado dokonomu tu dirim. Ahado dokonomu tu keluargam. Ahado nang dokonomu kamanginang na pusubulung terencana hidupmu. Ahado nang dokonomu di tonga-tonga ni gejolak kehidupanmu, pergumulanmu. Ahado dokonomu sapaan Tuhan ketika kita menghadapi persoalan ekonomi, persoalan kehidupan. Di dalam semua persoalan itu kita mau berkata, layakkah dia ada di tengah-tengah kehidupan kita? Layakkah Yesus yang lahir itu menyapa kita, damema dihamu? Layakkah dia mau mengatakan kepada kita, kamu orang yang dikuatkan oleh Tuhan melampaui semua persoalan hidupmu. Dan kamu dengan segala keberadaanmu, kamu akan lebih baik dari yang sebelumnya. Hanya satu yang mau kita katakan, seperti Maria dan Yusuf, seorang perempuan dan laki-laki yang tunduk dan taat, menjadi perwakilan manusia cara Tuhan menjadi ada di dunia ini. Mau melakukannya seturut dengan rencana Tuhan, bukan seturut dengan rencananya. Mau melakukan dan mendengarkannya, mau
Ketika dia melakukannya, apapun kata orang, dia tidak mau pedulikan. Karena dia tahu yang terbaik itu adalah rencana Tuhan dalam hidupnya. Molo si Maria doho si Joseph, Tuhan pakai. Lalu kita mau berkata seperti ini ya kamangenang. Seorang ayah dan ibu yang Tuhan pakai melakukan yang terbaik bagi dunia ini. Kita sebagai orang tua, suami dan istri, bapak dan ibu, bisakah kita menjadi pelaku kebaikan kepada anak-anak kita, kepada tengah-tengah dunia ini? Bukankah sapaan ya Allah melalui Yesus itu yang pertama dia rubah adalah keluarga? Ya, tutu kita sebagai orang tua, mampukah kita yang selama ini dengan segala keterbatasan kita melakukan seturut dengan rencana Tuhan kepada kita, bahwa kita harus menuntun mereka dan melindungi dia. Bere kamu majolo jenis si Maria do si Josepi holan patulusan sakap ni di mata. Sebandingkah kesulitan Maria dan Yusuf untuk melakukan kehendak Tuhan dengan kesulitan kita melakukan kehendak Tuhan pada saat ini? Mari kita lihat itu menjadi sesuatu yang menguatkan kita kamanginang. Tabaima parningotan hati tubuh itu atas Yesuson, mabai kita lamarguhu dipakai di batadua. Jala tadokom ma di bagasar hatta kamanginang, ama namar tua duau, ina namar tua duau, aido duau maka tidakon hati tubuh ni si paluai. Selamat hari Natal madihita salhuna lam dipatubu tu hatta maha porsyota lam takasma nang holong ni rohata tu di bata marhiti anakna naung tubui. Amin martang yang mahita. Marsanga mahwali Tuhan di bata amanami. Naung takas tutu makoko pami. Paluaho kami sianak kapardusaon nami. Dak kiamas sohot holong ni roham. Molope gudang akka hajahaton ni hajol maun. Alay say di sakapi hodo haluaon akka natino pami. Ima barita nauli na hubigi hami di tikion Tuhan. Molope gudang akka paraluan ni bangsom naung pinili mi. Manuda sian lo ngone roham. Alay di hopopodo bangsom. Di paluahodo nasida. Di liakodo anak kaholongan ni roham. Paluahon asanapotan haluahon. Jalamarhiti hatam pongon di parpunguan bodari di parningotan hatutubum. Di huriam HKBP Badang Timuron. Huhalasuk kami parsaoran nami Tuhan. Uli jala denggan hui dahami. Songon hinauli niya kaparsauran non Tuhan. Ima pakirimon nami salhuna. Lam uli lam denggam matutunang pamusion nami. Tuaka ari-ari namangihut. Ali Tuhan di bata amanami. Naungro tumopot tami. Dipangidoho mahi tete mani. PGI tuhot KWI. Asa hui dahami dalan asing na dumenggan dalan nami laho pasikopon pamusion nami panadaw nami tuho dang talu ho Tuhan alani hagiot ni portibion alay mo nang doho manaluhon sudia kasakap narowa di patuduko Tuhan marhite holong ima pangiduan nami Tuhan pakokok mi marhite asi dot holong ni roham suan jala sahap may turuhan nami molomulak kami anon san bagas muda badion dongani tarulilas ni rohami jala hubar hatopot tami Tuhan adong peran-peran khusus na ikon si pangido ommo Tuhami dalan nami laho mamaritahon halwao nang sahat Tuhami
Godang akka talenta na adong di ruas ni huriam na bui pakyon ni huriamon. Laho patuluson pajuommu doho pararaton harajaumu di portibiom. Godang akka pran na bui pakyommu Tuhan di tonga-tonga ni huriamon asalam uli jala denggan huriaon. Ima pakirimon nami Tuhan di tonga-tonga ni perayaan Natal nami bornginon marsanga maho. Martua ma hami saluhukna molo di palua ho hami sian sudi akka pardosaon nami mauliate di naposom amanami padita swalon siregar na setoktong makaburjuhon ulaon pakkobasion rapto akka dongan nasida naposom nadong di huriaon suang songoni nang akka parhaladon huriam dipakeho Tuhan laho padimun-dimun dohot mangulahon lo moneroham mauliate nang disudi ruas ni huriam sia dana satu nama kudang dileko sadani roha patulusan sude ulau di tonga-tongan huriaon di perayaan Natalon Tuhan saluhut nahami rak marsobatu homa pasangapoko marmulia kuarmo marsangapo marlasni roha hami calo tanyang nami marti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dihamu akadamang daenang na posobulong saluhuna di bagasan lasni roha tahamulate homa haluaon nang sahat tuhita marede mahita hu mata pasahat peliata. Tuhan
Masana adong nasian debata. Nungasahat tuhita bornginon barita las niroha ima barita hatutubun itu hatta Yesus Kristus tu portibion. Ainung ngahubeke jala hutanda hami sendiri, ibana do tutu si palua portibion. Sian nasa rohatta nunga tapasahat akka edde na dohot tangyangta. Ale Tuhan, sajalau ma aka ende dohot tangyang nami. Sian las niroha nunga tapapungu peliata tada nilas nirohatta ala panopotion ni debata di tonga-tonga ni huriat taon. Ale di bata ama namin na dua kijang horo haroroan ni saluhut selehor leon adinggan doh nasa ulibasa na moliutus. Upasata memas sian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati pulo na rajaon mo dito nga tongan huriam doh di portibion. Buhay maruharami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite di Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malo roham di muna tungaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namardo sa tuhami, unak kami tugiot tu pangujunan, palua mahamesian pangago. Pasu-pasu satu hata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho di sodakot Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasar ho madamena tu todim. Amin. Selamat Hari Natal Madhita. Tajalang makamanginang akahopar tabi kirita kanata di julutan dan di purita jala tadukma selamat Hari Natal. So